Hello, check. Hallelujah. Hallelujah. Ai pangmeida hāngsine. Hallelujah. Okay. I greet you all who have gathered here in this holy sanctuary in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Before we proceed with our program, let me highlight the afternoon service order. Opening hymn, theme song of Hungpung Baptist Church, Thada Huimi. Invocation, Reverend Mingyao Zimik, Dalu Baptist Church Pastor. After which, we will have a time for giving a tribute and acknowledgement to the first three converts and former pastors. Choreography, Sunday school children. Blessing to Yorlabing by Reverend Biaswat, Pastor, HPC. Short speech, Yorlawui eina khanganā samphangra. Special number, Masot Khon. Closing hymn, Tangkhul hymnal number 497, Fall into Line. Benediction, Reverend N. Hobson Rishing, Pastor, Choithar Baptist Church. Arui ngashunwui program chi chithāda zatdara, china program hili mention sākahaina, chiwui alungli khangacheiva kachungkha rārāsāra, ishiwui occasion kahak sāhaoda, yaruila chili mind masāmilu kaji hi rimeikapta request sāngaiya. Ara ithum saikorana khayākashi eina nganingkālaga, Hungpung Baptist Church wui theme song Thada Huimi chi sāngarumlaga, haokaphokwui seihā hi Reverend Ojā Mingyaona sāmiranu. Leikashiya Varivara, Manipur ngaleili rimeikapta sokhamiya Hungpung, aja rāshungda nawui leikashi, nawui lukhamashan, nawui sokhami machatlākla ringphāda mathānda lei, nali masot chikatingda khalei. Kala aja zimiksho khamataiya zingkum shākha makuda phangā kakashung, Avā Varivara, Manipur ngaleina ngashanlala, ngahomlala, masamphangrarki kaji, zingkumna rimamān haokida, sokhamila rimamānda zatda khalei Hungpung, he Varivara, nana somilu, nana lumashanmilu. Zingkum hiran kokthuirā kahai Avā Varivara, awo kathumna Proho nungmali mirin chigatlaga, ramsom Vareshiwui shimphung mangathuilākla sākā kahai, aja ram hiwui mibing kachungkha mayāsangda Proho nali masot chigatda khalei. Kala ram hina ayang ngaleili phuvāda, aja yola sāda ungzang, kayākha ungzangda lei. Ram hiwui eina ayarli phuvāda, naongarā arui acham mayāsangda khalei. Hungpungwui tharāna da ringphālāk eina Manipurwui kala Indiawui apam ngateidali Hungpungnaona shimpānlaga Varivara nali khorumda khalei. Aja zimikshola zingkum shākha makuda phangā kawui apam apam ngateidawui eina Hungpungwui Vareshiwui mirin ringda khalei, sāda khalei katonga chi ungyangkhavai, yolabingna gahara kala shimkhur mibingna thanungserda lei. Thuikahai yaokhoma sāda khaleibingnala Avā aja zimikshola hikathā atam khangaphang samkaphang yaokhomabing kayākha ringkaphā khala, yaokhoma kachungkha mawon sāhaira. Athumna yaosang kahaiya mathang mathang kharshokranu, athei matheimeiranu, kala rāda khalei mirin Proho nana church, nawui church Hungpung reisangmeida, leiyāmeida okthuikhavai, thotthotna rālaga mashimānkapaiya nawui sokhami hi Manipurwui ruichumnao katongnala ngayoyanglaga okthuikhavai, church ngasākhavai, kala church li okthuida khaleibing, khare church, kharar church, kahaka church akha sāda, chiwui mirin chi ringchingshapkhavai, ringchitheichingshapkhavai, shokrāda khalei khanuthot, kala church khanganuibingnala yangkhui shukhuilaga, kaphā mirin chi tamkhuilaga mirin ringserkhavai, Varivara nawui wungramwui tekhamatei, leikashi, chingri kahai, khokkha kasā chi ram hina tamkhuida khamashung mirin ringkhavai, he Varivara, nana sokhami church ngasāngasakmilu. Ram hili da khaleibing, aja zingkum shākha makuda phangā kakashungwui nitrei khamayon hina, phasā khamathāla milu, yang pangshapla milu, ning khamathingla mida, kakhanang kakazāla maleila, rārāda khaleiya sesquicentenary, zingkum shākha hangphangā kakā atam thanlila, ringphālāk eina mathānlāk eina nali khokharum atamla ngasākhavai, kala mayāsanglāk kahaiya, haklāk kahaiya church akha ngasāda leisākhavai Prohona somilu. Chithāda sāda ngashun hiwui program sāvākida khalei aning anang saikora hi nali misangda lei. Prohona khuimilu, na rāngarummilu, ringkaphā atam, sokhami atam ngasāngasakmilu. Chithāda sāda ram hili otram ngathāda khalei pastor, deacon da thānlaga, ara hi kupkahaiwui thili zatvākida khalei mangā khuida zatvākhavai Proho nana sokhami chipemkhui atam ngasāngasakmilu. Jishu Khrista ming singna kapona. Amen. Hello, check. Ojāli seihā sāmikahai chiwui vang ningshihaira. Aruiva ithum first three converts bingli, kala ishiwui former pastor bingli, tribute kala acknowledgement wui vang atam khuira. Hi ishiwui khayāshi ngiya local wui pastor Reverend P.S. Ward na khuimira. Chieina ina aming, ojā ngarāwui amingbing chi hāngshok mamanlaga ojā ngarābingna hiwui stage li shokmi mamanranu. First three converts wui ararbing. M Raymond, Resomi Kasomhung, SK Wungramyo. Kala ishiwui former pastors bing, ina aming hāngmi mamānkei, ishi khayāshi ngiya ojā ngarābing kaikhava mawon sāthuihaila zanghaira. Chithāi sālala awui shimkhur ngarāna rāda leiakhava hivak, ojā ngarāwui mathun sāda hivak shokningmilu, ithum seihā sāngarumsa kaji hi pongaiya. Wanli Ninghei Ukhrul, AS Lungshi, Hundung, Kumbum, Jokchai, Ukhrul, AS Lungshi, Kumbum, L Haishui, Seikhor, CT Shangam, Kumbum, YL Vangam, Kumbum, SK Vashum, Kumbum, CT Rock, Kumbum, ML Ramthar, Kumbum, NB Tsimik, Kumbum, SK Vashum zanghaira, YL Mingthing, Kumbum, K Mahangthei, Kumbum, ASH Shimrei, Dashar, RSM Vaomi, Kumbum, MS Machihan, Joiter, KSV Ngatangmi, Kumbum, AS Hornangai, Ningthi, S Ngachonmi, Longpi Kachui, Reverend Remember Rimai, Riha, Jinaochung Tsingkhai, H Vokngayur, ojā ngarābingna hivak shokmiranu. Kala athumli church wui shong eina gift teomeikha khangarānmira, kha ojā kaikhaliva aya mikahaila zanghaoda, aya mikahaibing chiliva mamimara, kha mamirang kaji, masamphangrang kajibingli arui ngarānmikhavai sāra. Ningshi. Ya, saosei. Sākhavā. Mikumo ithumwui mirin, khikha sākhavā hili nana yākasoda. Sot masaolāk eina nganaokhami, nulukhamashan pangshap chiwui vang ningshi kho. Proho kathāda okthuisi, nali kathāda phākha mashungda ringrar, nawui kazing ngarānmi ningkhami chi mamayonrarda, ngacheelāk tharinglāk eina okthuinei. Alala Proho, shāvā rākha ngazan ithumwui mirinlila, nana tarākha sāmaimida, yanglu, nawui kharinga tuili kahāng, marili marina zangkhangasak thāda, mikumoli mikumona thangmeingasaka da kahāng thāda, hili leida khaleiya rahik khare athum kathumwui arar azā ngarā, kala ithumli leishilāk eina anaomi kasā, hommi kasā, phāngkuimi kasā, Varivara nawui amiyuk sāda ithumli nganaokhamiya yaokahomabing, aja rāshungda shāvā Varivara, azak kathei samphangda ningshi. Mawon sāthuikahai athum arar azābing saikoralila nawui sokhami ngasāranu. He Proho ishāvā Varivara, aja church na miki kaji hi okathuina theikapaiya teona khanei thālala, nana ngashitkahai athishurda lu makhangachei, mikna matheikapaiya, athumwui thotmang malila arar azā vāshungda leichingki kaji nawui sokhami chi kaphā sākahaiwui akharva kharngasakda, athumshi leikasāwui vang eina church hi ringrākahainei, aruila athumshi shimkhurwui vang eina Okathuiya chikun vāshung chaoda, paokaphā ngayākhavai somiluishitlu da seihā kasā kho. Ishāvā, nawui lukhamashan leishikhami tāshungmilu. Thuikahaibingli, thuikahaina, leida khaleibing, ojā ngarābingli phasā kaphāla milu cho. Nawui lukhamashan, nawui leishikhami mida, narkahai mirin maringngasakmilākalu, athum ringda leilakha kharingwui testimony miranu. Mibingna athumli ngayoyan sāda, athum thāda okthuingai chang da kakahaowa mi avava ngasā ngasakmisalu. Ithumna leishilāk eina ngarānshokki kaji manglā hi, Proho sokhami eina athumwui mirinli khamahai ngasā ngasakmilu. Jishu Khrista nawui ming singda seihā kasāna. Amen. Aruiva ishiwui church shongwui eina miki kaji gift hi khare sāda ishiwui first three converts wui ara azābingli mira. Ina ojā ngarānmihaoranu. Mr. M Raymond hi awo Howrahwui ara kho. Chieina, ishina zimikshokki kaji hi, Hungpung Baptist Church, Gosco Sentinel, 15th to 17th January 2026. Ithumwui theme chi Heritage to Hope, Plaque of Honor, awarded in honor of M Howrah, son of M Kohanda of Hungpung village, in recognition of being one of the first converts to Christianity in Manipur, baptized by Reverend William Pettigrew on 29 September 1901 at Ngayira, Aungtang, Hungpung. Those legacy of faith become a cornerstone of Christian heritage. Presented on the occasion of the Gosco Centennial Celebration, Hungpung Baptist Church, 16th January 2026. Signed, Reverend P. S. Ward, Pastor, Hungpung Baptist Church. Signed, Tuya Mohung, Office Assistant, Hungpung Baptist Church. Hi miki kajina. Isomi Kasomung hi awo Mashokringwui arana. Awo Mahāngtheiwui ara langsai. A hi Keystone, mawon sāthuikahaiya stone wui naomayara khararana. Wungramyo SK hi awo Thikshe SK wui arana. Chieina ithum athumna samkaphang hi, ithumna aja yākashi kala ningkashi ngasoda khamina, nathum shimkhurli Varena somida mahaimiranu. Okay. Ishiwui hi samphangkahaibingwui amingva hāngshokmihaoga, laga kateibing chi thāda ngarānmihaosa. Oh. Aya, angya samphangkahaibing hi Reverend Doctor Y L Mingting, Reverend A S Hornangai, Reverend S Ngachonmi, Reverend Chinaochung Chingkhai, ashi mati samphanghaira, kateiva ishi ngarānmihaosa. Aya Khongjaiva shi kathum kai, laga mapisangleng jinga kathāla phasā khuilaga tāhaowa. Awo Shangamna chang, 1946 li, Khongjai, Sareikhong hi, Saturday li tā, laga kathā tāhao. Friday li tā, kathā hapta akhali, kathum shida Khongjaiva shili, tāchinglaga Khongjaiva shi makhangramada, Christian sāngasak kahai khare chānna de. Mipā chi khipākhala chieina hina de ina amu hāngchithei chi athum chāra tāda aya chi. Chiwui naomayara kho, awo Siti Shangam. Iramli malung penglāk eina sākasā mi akha kho. Aja Chingwui rākhami vang ningshilāka. Ana somiranu shimkhurli. Thank you. Ojā Aso Khariwo hi Ojā K T Rokwui agatona. Iramli Bible rimeikapta katam, kala lairik themmeikap kaja, Tangkhulnaowui chili lairik themkhareli kazang. BD kuphailakha MTh tamra zatda lei, kalāshilāk eina mawon sāthuikahai. Kushinakha pastor sākasā, Kasom Khullenli pastor sāsai. Kangpokpi Bible School li headmaster sāsāda. Ana pamkhavai shim chili ila kum shini kapam samphanga. Ringphālāk kahaiya picture akha lei kho. Aja Ojā Kitirok mahut sāda, Ojā Soshi shimkhur rākhami vang ningshinai. Iva tuila lam, ningla lam thāla, teokha hānghao kacho. Ojā Vachihan Mashangva, shanaomayarana hi. Toitharna. Ojā Hanwui atamli iram khamathuk samphangda khararnaobingna hānga chang. Revival panglāk eina sākasā atamna, khangtheilāk eina khanglaga, ot tarākha rāsāmiya kaji hi, iram khararnaobingna hāngserhaida lei, aja naomayara rākhami vang ningshilāka. Ojā Ngai, ada yanglaga, ada kakai masālu, yaronnaona. Ningthiva shina hāngda chang, sākhalen, anao khalen hi sangtheinai jida. Man ngai chi mangapatluimana chi. Kha mi khalen hi sangtheilāk chinamda. Na thālala ithum rākhami vang ningshilāk haira ko Ojā cho. Hi Achon Amy na khuiki kaji hi Ojā Haishui. Ojā Haishui. Nana arva. Arvana chang. Masaklāk kahai atamli, iramli, yaokahoma sāda rāpamkhami Ojā Haishui. Arvana. Yo, shimkhurli ringphālāk kahai salam khaung hāngmilu. Arui oil huimina khuiki kaji hi, oil vangam, doctor mina khuishi avāva. Awon sāthuihaira. Nao kachungkha nganao ko, nao nganao theilāk kahai avāvana, church li pastor sākasā ma, shanao phangā, mayarnao chishat, nao 13 nganaolaga, mi ngasāngasakser kaji, yaokahoma atamlila, mathālāk eina hommi kasā, avāva chiwui naongarābingna aja sāmani samphangda ningshilāka, ringphālāka. Arui ina mikaki kaji hi ML Ramthar, Awo Ramthar chang, malung nimlāk kahaiya, khongnai sāsāda theiya, malung nimlāk eina kashinakha, church wui kasakli, jar khuimi kasā, Awo Ramtharwui arana chang, shimkhurna rākhami vang ningshinai. Hili nganingda khalei pam hi, Awo Lungshiwui arangarāna. AS Lungshi. Awungashi. Iram Vareshi masālengmada sanungser kahai atamli, malung pinglāk eina thānlaga, Vareshi sāphungra da kasā eina iram ungkazipnaoda, khararchanli yangakha. Chili Christian kachangkhat chunghaophoknao china. Nana Awo Lungshiwui ara kho hi, shimkhurli Varena somida, aruila chikathā thaona kaphā mi akha shongasaklu. Awo Lungshi, achāva leisā Ojā Shomi chang, Ojā Shomi shi chi, chi kho cho, yaruina katheimilu, ningshinare. Hi Awo Ngatangmiwui naomayara khararana, Soshim chang. Awo Ngatangmi makārarthuida. Shinakha, chotlāk kahai atamli, church wui pastor sāda, charge khuimi kasā. Awo Ngatangmiwui naomayara Soshimna, Awo Ngatangmilila Varena somida phasā phāmeihaoranu, hi samkaphang eina pangshap samphangranu. athang first converts bingwui ara da hānghaira, wungram yo. Ana khuiki kaji hi Awo Vushum. Iramli pastor sāda khanishi kajipa Awo Vushumwui ara ko. Chieina Awo Vushum chi arawui ngachaili rāmeikap kajipa chi hi ngasāhaoda, aja ali mikāluishitki kajina, aruina ringphālāk eina wish sādalei, ishi shimkhur mahaimeiranu. Athangla mihaira, Awo Mashokringwui ara, ya? Ishāwo thei, ta kumchang kānthuihaowa. Aja ishāwo theilong ringsāsi ja phānāra. K Stone chi, Stone chi anaomayara kharara ko hi cho. Naomayara akhava ara Nigeria li engineer sālaga themlāk eina zatda khaleina. Hipa hina khararana. Ala government service sādalei. Shimkhur hili Varena somida, mangā khavā luipamli nganingda, ithumna shikhui tamkhuihaiki kaji hi wish kasā eina ngasoda hi mikhangaina. Ningshinai. Ojāli ningshihaira. Aruila continue sāphara, ishiwui ojāna seat khuimihaorana. Aruiva ishiwui presentation hi continue sāphara, chieina hiwui ngarānmi khavai vang ishi Koski Sentinel wui convener Ojā Matuimina shokmiranu. Ishiwui hi Koski Sentinel li donors sāmikahaibingwui aming pāshokmi mamānke, nathumbingna ojāwui eina ishi church na leishilāk eina ngarānmikahai pāngrānnao hi rākhuimi mamānranu. Khareli YL Hungmayung kala awui apreiva. Ina aming pāshok mamānkhava, breaker pāshokkava, breaker thāda kāmi mamānla kākhuimiranu ojāwui eina. YL Hungmayung kala awui apreiva. YL Rin kala awui apreiva. YL Ravins kala awui apreiva. KSV Reichipam. KSV Pamshang kala awui apreiva. Ojā Ngarāna kākhuimi mamānranu. Khareli YL Hungmayung kala apreiva. Nanina. Okay, kakhaneli YL Rin kala awui apreiva, nanina kāmiranu. Athumbing hina pheisā eina ngachonmi kajina church li. YL Rin na ishiwui Koski Sentinel wui monolith chi ana donate sākhamina. YL Ravins kala awui apreiva. Chiwui thili KSV Reichipam. KSV Reichipam. Okay. KSV Pamshang kala awui apreiva. Nanina rākhuimiranu. MKS Hungam kala awui apreiva. MKS Hungam kala awui apreiva. Okay. KSV Taraung kala awui apreiva. KSV Taraung kala awui apreiva, chiwui mathangchangli SK Premson, SK Premson kala awui apreiva. SK Premson kala awui apreiva. N Bijoy Chithung kala awui apreiva. N Bijoy Chithung kala awui apreiva. Okay, okay, sorry. Ojā Bijoy shiwui chi Ningshen. Ningshen kajina. Chiwui thili Somadai Shaiza. Ojā Somadai Shaiza kala awui apreiva. Ojā Somadai Shaiza kala awui apreiva. Chiwui thili Women Society wui chairperson eina secretary. Chairperson eina secretary. Chiwui thili KSV Shangreisui. Chairperson eina secretary wui thili KSV Shangreisui. Chiwui mathangchangli Remember Kapai. Hiwui mathangchangli Remember Kapai. Remember Kapai, yeah. Aruiwui donors bing hina ishi church li, church wui toilet semkhami, khamongwui glass kathā chānkhami, kala ishi church wui main gate chi semkhami, tiles kahamli ngachonmi kahai, kala soft loan eina pheisā eina ngachonmida khalei, kala ishiwui approach road chi cement eina hamkhami chi chi athumna ngachonkhamina. Chiwui vang eina athumli chi church na ningkashi sāda phongkashokna. Ojāli ningshi haira. Aruila leifuiya ishi hi land donors bing, ishi church li ngalei eina donate sākahaibing athumna, athumwui aming pāshokmi mamānke, Ojā Ngarāna ishi local pastor wui eina rākhuimiranu. Khareli late KYS Yarpuk, mipā hina okathuiwui eina kānthuikahaiva kachungkha leihaira kha shimkhur ngarāna kala ara azāna rāda leiakhava, lala naongarābingna rāda leiakhava, mahut sāda rākhuimiranu. Number 1 li land donors. KYS Yarpuk, Varemi chila, awui shimkhurna rākhuimiranu. Kakhaneli ina aming chi hāngtāmige, khangarān sāmi mamānranu. KYS Yarpuk, V.S. Kavamkhui. Ojā, nana ngaranmihaokila. Okay. Wanli KYS Yarpuk. Shimkhurwui mibingnala shokkhuimiranu. Cho, Varemisi rāmi cho. Iramna thingkham sāda sāvaida khalei Hamkhonglui hi Awo Yarpukna kachikatte. Naomayara Varemi kapharāwui ringkaphā sāda chikat khamine. Ajakumwui phanit hili rikda khalei thing katonga hila chila vāhokhuide, zingkum kachida haowa jikho, chiwui ningkashi sāda miki jine. KYS Yarpuk Varemi ishiwui thili, V.S. Kavamkhui, KYS Nachui Vachung, C. Chinaochin, KYS Nganaomi, KSV Changnaihao, A.S. Alungleng, M.L. Lishisan, L. Raihao, KKS Shangmatem, M. Shimreiung, KKS Elijah, KYS Homi, KYS Thotmathing. Shimkhurbing china ojāwui eina kākhuimiranu. Cho, V.S. Kavamkhui. Rā solali ngarālui akhala miye, pastor quarter sākhavai chikhaili miye. V.S. Kavamkhui. Pheisāla saklāk leilaga lupā 700la khamine. Hi 70s wui khararchan kho, hāngda khalei hi. Cho, Kavamkhuiwui shimkhur mi akha rāmilu cho. V.S. Kavamkhuiwui shimkhur mi akha. Yes, sir. Next. Kavamkhui. Okay. Late KYS Nachui, KYS Vachung na kākhuimiranu. Nachui, cho. Hi khikhala ishi high school ground hi. High school hi leilei kasāne, chishong hongdaore chieina ground hi high school hi sākhavai apam chikāmihaida khaleine. Church history la samphangre chiva chi. Arihava. Chiwui thili late C. Chinaochin, Ojā C. Kharmina kākhuimiranu. Hila high school ground kachuili chikatmi kahaine. Ojā Kharmi, naomayara kho hi. C. Kharmi. Chiwui thili late KYS Nganaomiwui shimkhurna kākhuimiranu. Mai nganaongai. Mai nganaongai. Shanao rāzangda leili, mai nganaongai phasā ringphā thuda makazira. Cho, Paul rālene, Paul makamla. William kachima, William makada leikhala. Yo. Oh, William kada lei, cho, kalo, kalo. Kalo. Okay, late KYS Nganaongaiwui thili, late KSV Shangnaihao, Ojā Tharaungna kākhuimiranu. KSV Tharaungna kākhuimiranu. Late maningmakho, ashāvā leifukho. Ashāvā mahut kakākho. Ashāvāli phungmilu. Awo Shangnaihao hi, arui ishina kaphungrali church pukhri sāda khalei hi ana chikat khamikho. Chiwui vang eina misek jikho. Tharaungshi avā awovu. Okay, typing mistake chiwui vang apologize sādalei. Arui late A.S. Alungleng, Ojā Christopher na kākhuimiranu. Christopher. Hiwui malang hili, ishina situi phehai pukhri chi. Chi, Ojā Alungleng eina Awo Leishisanna chikat khamine. Ojā Christopher, Awungtangwui einane. Chiwui thili late L. Raihao, L. Ngachānpai, Ojā Ngachānpaina kākhuimiranu. Ojā Ngachānpaina kākhuimiranu. Ojā Ngachānpai, L. Ngachānpai. Ishi hi prayer mount sāda church shimphung sākasā malāng kachui hi chikat khami awui rāhao. Wui arra kho hi. Chieina achiva centenary li khamalai maningmana, malaida maphaningunglui kaji, chieina mamithu kaji. Achiva phaningunglāk haoda, ningshilāk haida hāngsa ji kho. KKS Shangmatem. Ojā Shangmatemna kakhuimino. Cho, Shangmatem. Okay. Chiwui thili KKS Elijah na khangarān sāmiranu. Shangmatem karāda land owner akhana. Ava lam ngalei kahak ngalei kho. Church li boundary sāshung kajida lei awui ngalei katong hi. Hilila kateokha, hilila kateokha, thāla ana ning haklāk eina chikatmi sāhaoda, achiva ningshilāk haira da hāngsa ji kho. Hili kapani? KKS Elijah. Okay. Church wui thingkhamlui, hiwui eina kilometer 2 tāda thingkhamlui akha leidalei, chiwui shongfa sākhamāli, mi phangāwui thingkhamluila sākazana. Chiwui ngachaili Elijah hila zanga. Chieina aja ningshilāk haira da hāngsa ji kho. Nathum leisāsi kaja, ishi thingkhamlui hi gari mavāpaiki kaji. Vāpai khangasak vang ningshisa ji kho. Cho, kathā hao. Mi akhana kamilu cho. Ai cho. Oh, arihava karā, apreiva karā lei. Arihava unim kho. Achon Tuishimla. Ai cho, apreiva, kha kamilu ningshinare. Chiwui thili late ML Leishisan, ML Vareingam, Ojā Vareingamna kakhuimiranu. Late ML Leishisan, ML Vareingam, Ojā Vareingamna kakhuimiranu. Arui CCA wui school hilila boundary sādalei, kala rā chi pukhri khami chi, ashāvāva, ya? Avāvana ali yer kasā vang eina aja yer hi ali ungkatā kho. Chiwui thili M Shimreiwung, M Shimreiwung, Ojā Shimreiwungna kakhuimiranu. Ishina shongfa kilometer 2 sākhavāli, awui chungmeikapta sāzai ji. Thālala malum vātlākla feet 300, shongfa sākhavai chi kakhami vang, aja ningshilāk da hāngsa ji kho. Chiwui thili KYS Homi, Ojā Homina kakhuimiranu. Chiwui thili KYS Thotmathing, Ojā Thotmathingna khangarān sāmi. Ojā Homila shongfa chi kakhami vang ningshinai kho. Thotmathing. Thotmathing. Chiwui thili CS Yangkhalem, Ojā Yangkhalemna kakhuimiranu. KYS Thotmathing. Chiwui thili CS Yangkhalem, Ojā Yangkhalemnala khangarān sāmimanranu. Cho, cho. Cho, CS Yangkhalem shimramla. CS Yangkhalem. Okay. Registration board li leikahai vangna. Chieina athangwui donors wuili miss out sākahaila kha zangluikahaina. Chieina hiva hila ojāna ngarānmilāk haoranu. ML Simeon, lan eina ngachon khamibing. ML Simeon ojāna kakhuimiranu. Chiwui thili Wanchungla Rumthao. Anala kakhuimiranu chiwui thili. Ishi deacon wui ngachaili rarmeikap kajipa chi kho. Ya, ishi deacon na ningshina kho. Ishi mong shungli tarākha ngachonmihaida. Wanchungla Rumthao. Chiwui thili KYS Homi na. Akatuivana khuimiki chi kho cho. Shilei tarākha phaningkhami vang ningshilāk, awui vang eina, ana apo khuikhami de. KYS Hormi. Ojā Hormina ojāwui kakhuimiranu. Okay, maleikha ojāli ningshi. Ishiwui presentation chi chili ngasāmsāra, mikhavai shākha, shākathum shāmati kada leifu jina. Chi singda mamanra. Ningshihaira. Ningshihaira, ara ithumna Sunday School children wui eina special number khanganā samphangra. Sunday School katamnaobingli atam midalei. Sunday School katamnaobingna laa sāki kaji title pana By Faith, shitkasang mangā eina kaji athumna arui sāmira. Hello, check, check. Sunday school katamnaobing nathumna mathālāk eina By Faith kaji title sāmikahai chiwui vang ningshihaira. Nathumwui katam kashilila Varena ngasomichingranu kala mangāvāmeiranu kaji hāngchiphundalei, ningshihaira. Ara, blessings to yorlabing. Yorlabingli sokhami hi yaokahomana singmira. Chieina khayākashi eina yorlabingna nathumwui khalei apam chili nganingkāmiranu. Pastor li atam midalei. Mahāngra, sākha mahāngmara. Church na leikashiya shāni ngarā, shāchon ngarā, izar ngarā, kala naongalāva ngarāli seihā sāngarumsa unglu da kaholi phālāk eina ungrumkhuima ningshilāk haira kho. Tangkhul khararchan, khararnaobing khararchanli Varivarana atui hi kazingram eina tharā jodai jo. Shanaona chiko khuihao jite, mayarnaona akhamang khui jite. Mayarnaova ei ram tui chili mangacheimarei jihao. Nathumva, nathumva khalei ramwui atui mamatuida leikhala? Kaikhava mamatui thāthamrei jingvāde. Zakshilala, mathālala, kachichā ram tui matuida kaishi tingting kahaiya preinao kachungkha zangda jang. Chi mathālu. Khararchan lei kho, Varivarana khair kho, kajipa hi mamalai ngasakngaimane. Saying sākha, Japan ngalā khuikha American mirin thāda ringthei do, ringphai ji kho. France wui zamna China thi kaji khararchan leide. Japan ngalāva mareklāk hao, ning mazinglāk hao, jihaoda athumna vākakā ram chi tarākha resourceful sālāk haoda gaharang rāringphālāk hao jide. Chieina Japan ngalā khuikha American wui mirin thāda ringphai. France wui zam mangphālāk jimo, China mangphāda China va chi mangmamlaga thiserhao, kaji khararchan lei jida. Mibingna Hungpung ngalā khuikha khina da hāngda lei do. Hungpung ngalā khuingai kathāla, khuisik chi hi thāmrao da maphaningda leimrao do. Hila makaphaning masāpaimana jang, khikha ngalā khalei, East shongkha, North shongkha, South shong khalei da, mina khangathing maram leide. Maram leida khangathing kho. Iramli mai mashingsakpaima kho nathum jo. Nathum hili seihā sālaga Varivarana sosangmilaga thuikahai. Hibing hi kachangkhatva 70s, 80s atamli Hungpung Church na revival sāda, thuklāk eina seihā kasā atamli shimpan kahai khararnao tarākha zangde. 1970s wui alungli iram Hungpung revival sāda ringphālāk eina leikasā chi, sāluilu, sāluilu jihaoda achākum haophok haira kho. Sokhami hi, ina rāra hi maningakha, khangatei apong maleiluimana jihaoda iramli education revival vang, manglārin mathukkhavai vang, apong tarākhali khangachei khuirākhavai vangda, achākum revival crusade sālaga, 22nd September 2025 wui eina haophoklaga iram Sunday kachida, Sunday ngazin kachida khamathukwui service singkahaira kho. Nathum vangla seihā sāmichingda lei kho, yorlabing vang. Chieina yorlabing, nathumna khalei pamli, nathumna hili shikhuikahai, tamkhuikahai, nathumwui dharma mathālāk eina chekchin eina zatlu. Hungpung mai ngāklu, kala matailāk eina, nathum kachikathā pamli vākāmei khala matheimana kha, dharmali chokchai haiakha mina mashitsangmara te. Kachikathā shimkhurli kharā khala kaji hi, mina phenki kaji, cheiki kaji hi dharmali makhangachipa shanaobing hili chi sālākte. Chikathā chi masālākkhavai sālu kaji hi, angai ithum nathum vang seihā sāmichingra. Nathumli mangāvāmeiranu. Aja nathumna lanna tarākha khuimeira da shā kho. Lanva maningla leikashi. Hili unglaga, ithumwui church wui mirin ungyanglaga, Ringphāli kha maringphāli khala, maringphāsākha seihā sāmilu, ringphālākha ningkashila milu da. Hithāda tuikura khani hāngsangngaina. Nathumli miki kaji mamiranglakha, na kasikha seihā sāngarumsa cho. Nathum nganingkālu cho, yonlabing. Kayākha khala khala yangkhuisa cho. Tarākha lāko. Cho, seihā sāsa. Sākhavā Varivara, i khipākhala kaji hi mikumona kathei langmeikharda nana thei. Iva okathui sārila, manglā sārila makapaiya raona, thālala nana ili Hungpung Baptist Church wui yaokahoma sāngasakta ningshishihai. Matailāk eina, nitrei hi ithumwui atamli ngaphangngasakta, ishāvā ngarā, leikashiya ishāni ngarā, ishāchon ngarā, izarva ngarā, inao ngarāva ngarāli, unglu, church wui shongza ungyanglu. Seihā sāngarumsa, khamashit leikashila sākāsa da khangahot hili ringphālāk eina ungzang khangasakva ningshilāko. Hili pharāsangda, ishāva ishāvā ngarāna, ishāwo ishāyi ngarāna matamchithei theimada chang, khamashung khangarong chi khikhala da mahāngchithei kathei kachungkha zangda leira. Ishāvā Varivara, thālala athumna khavā theiram chiya, chikathā makaphā makhayā maphungvālākranu. Makaphā makhayā khararchan chi Hungpung ngaleilila malatungkhavai, Proho ishāvā thangkhamei kathem khayākakā kaho chi nana ngarumsangmida, preinao kasāwui khayākakā, shimkhurbingli vākakāwui aman kasak chi nana somida shimpan rampanda lei kaji shāda ringphālāka. He kasā Akhava Varivara, nana somi kachangkhatlu. Hungpungnaobingna matamchithei kathei tarākha leisāra, thālala nawui manglāna tamchitheimilu. Ningkhamazing kaphā kaho Vara, preiva ava ngasāda, ngalei athumna vākapāna ngalei chiva pukreila, tuisak sākatheiva, shimkhurli nganao katheiva, dharma khaleiva, ngachang kakāva sāda okthui ngasakmilu. Matailāk eina ajawui thot hili mi kachungkhana ringkaphā phālaga ngachang kakā malai kahai tarākha leida. Ngachang kakā hi dharmawui khamathā makun akha kho. Khorumngailāklala, ngachonngailāklala, kaphā sāngailāklala ngachang makākha ot mungshung makho. Chiwuivang eina Varivara, iwui yaolābingli, athum khalei pam chili ngachang kālāk eina otram kazatlu, gahar ngarāna, ani awona, church na, ningyāng kaunga mi avāvala ngasā ngasakmikhavai Proho nawui ming singda seihā kasāna. Okapaila khayākakāla ngarumsangmilu. Iwui church na athumli pānglan sāki kaji hi khikha makhaninga otna, thālala leikashi kaji phun kho. Ithum khanao eina tangda manglāwui ngasotnao, phasāwui ngasotnao sāda, khavaknao sāda, athei asā sāda okthuichingra kajiwui amachut sāda miki kaji kho. Samkaphang kachivali somida, athumwui shimli kaung tharan, ani awonala, gahar ngarānala, nao ngarānala ringphānāranu, lukhamashan leishikhami mida, apam hili, ali awo ngarāwui ngalei hilila mai ngarei ungserranu, athumli lukhamashan leishikhami tāshungmida, khanao eina tangda khayākakā preiva ava ngasā ngasakmilu. Jishu Khrista nawui ming singda seihā kasāna. Amen. Ningshihaira yaohomili. Ara presentation wui otsin hi kashi khukali fura. Arui hiwui presentation hiwui pānglan hi ishiwui QCC wui convener li mikākhavai request sādalei, ana mangāli rāmiranu. Number 1 li Reverend Mingyao Zimik, Pastor, Talu Baptist Church. Kakhaneli Reverend N. Hobson Rushing, Pastor, Joythar Baptist Church. Kakathumli M. Rabei. M. Rabei. Okay. Next, Leikashi team. Leikashi team pashinala. Chiwui thili Masotkhon pashi. Masotkhon. Next, skit. Aya drama skit ngareomibing Awakening team pashi. Laga khuimiranu. Arui M Rabeiwui chila Leikashi team pashina ngalānmisāhaolu, ngalānkhuimihaolu arui. Cho, ningshihaira ishi convener li. Aruila presentation, ishi church wui land committee eina nomination committee bingli. Ina aming pāda nathumna kamaman milu, hiwui pānglan hi ishiwui yaohomena mikakhavai request sādalei. KS Vingayobam, Land Committee wui convener. YL Alungmi, Secretary, Land Committee wui Secretary. KYS William, RSM Abel, KYS Ungshungmi, KYS Hormi, Nganaomi Mahung, TS Tharmi, KSV Rocky, PS Winner, T Lungshim. Nomination Committee wui eina KYS Ezekiel, Nomination Committee wui convener. CS Reisangmi, Secretary, Nomination Committee. KYS William, member. RSM Mayarchung, member. Nganaomi Mahung, member. Athumna kālaga kākhuimilu. Land Committee li KYS William hi Nomination Committee lila zangai, chieina gift hi ala akha khuira. Laga Nganaomi Mahungla Land Committee eina Nomination Committee li zangthuihaida present va akha chi khuira. Yaruina pāng pāngmeida kaphei mise, ningshinare. Okay, ara, china kupaira, ningshihaira ojāli. Ara ishina honchingching eina leida khalei leikashiya ishi yorlabingwui eina special number nganāhaora. Athumli atam midalei. Okay, ishi yorlabingna special number chi masāranglaga, Teokha tamkhuige. Good afternoon, everyone. Madam, akshida. Khala, la na rila. Yorlabing saikorawui mathun sāda ithumwui leikashiya yorla Mrs Worthing Sharikna arui matuimihaora, a hi Kachai khuli vākhaleina. Kachai khuli vāleiya, laga a hi aruirui City Fellowship, Guwahati na city alungli Varewui ot kasāli apong ngateiteida sharuk khuingachonda leiya. Kala theologian kathumli full support sāda leiya, khanina Dimapurli tamda leiya, akhana Guwahatili tamda lei. Kala SBRBA leaders bingli financially support mida lei. Hi aruirui ana sāda khaleina, ara nali atam mida lei, khuihaowa. Ningshina haira, hikathā khamathā atam, Varivarāwui mayākhami alungli, pumpumwui yorla akha sāda, hithāda ungnaningra da maphaningsālākmana. Kha Varivarāwui mayākhami chiwui alungli, hikathā atam samphang khangasakna da ina shānkhuiya. Ningshinaiya, aja pastor nala hānghaira, yorla katongkhawui mathun sāda ina hili rākhanganing hi, ishi yorlabingna ringphāna kho, ningshina kho kaji chi hāngkhangaina. Ramnaobing katongana, church wui pastor na thānda church khararnaobing, aja program hiwui semda khalei kathānabing saikorana ringphālāk eina ithumli welcome sākhuikhami chiwui vang ningshi kachangkhata ringphānaiya kaji chi nathum saikorali hāngkhangai kho. Hithāda ram hili nganuilakha eina ram hiwui kashak kazā zāda, tara mangda masi masā hiwui kashak kazā zālaga, hi kayāng hili ngalongshang ngalongtāda leikasā nawui naongalāva ngarāsera. Varivarāli ningshiya, ichichāli yarkahaiya hanir chi khuiphunglaga ithum miramli aja ina pumpumwui yorla sālaga kachaiwui phukreila akha sāda ungkhanganingna. Yorlabing katonga chi, chila pumpumwui yorla sāda zathailaga kha khangateiwui phukreila sāda aja ungnganingda lei ithum. Chiwui vangla Varivarāli ningshi kachangkhata, church wui seihā sākhami chiwui mangā eina ithumlila khanang kakazā masamphang ngasakmana, samphanglala kula kashi chili mazang ngasakhaila, aja hikathā kashunglāk kahaiya mi ithumna masamphang kharara aman kasaka zingkum 158 hi samphang ngasak chi hi Varivarāwui mangāli kayākha ning ringphākhala, ningshi kachangkhata da ithum aja hithāda ungkhanganing hi nathum saikorawui seihā sākhami mangā eina kho kaji chi hāngkhangaina. Laga arui ina chi mahāng khangatei chi arui mahāngvāranglaga thāda ithum yorla katongana ramli ngashan ungchinga, phaning ungchinga, chieina ngashan kaung tharan, ramwui kathānabing, ramli leida khaleiya church wui kathānabing khokkha sāda ringphāda leiya jiakha ithum yorlabing mathānchinga, ringphālāka, kala maikālāka, Varivarāwui mangāli khuramli kazat chitharan. Chieina leikashi khokkha kasā chili malung pinglāk eina kathān sālaga zatchinglu kaji hila hāngngaiye. Kala arui ina thāda chi hāngkachiphun eina ngasoda Bible verse la akha pāshokngaiye. Ephesians 4 wui 3 li kahāng chi, makaikapai chingri kahai chi eina ngasoda manglāna khami ningkha kasā chi leiching khavai ngaranlu da Jishu Khristawui mingli nathum khokkha sāda leikashi eina semkālu kaji hila hāngngaiye. Kala arui thāda ina hiwui tanja khuilaga atam kashikhala ili ina ningkashi tuila hāngngaiye. Arui igaharali Themshang, Reverend Themshang hoye, i Varivarana somida inili nao tharuk, ngalā phangā mayar akha da miye. Ara igahara 2021 wui second COVID wave chili mawon sāthuihaine, Varivarawui ngalemli ngasāmkahaine. Chili thāda iwui wuklungli, hili aja ina khiwuivang eina chi vaoshokngai haokhala jilaga, aja hili ina association wui kathānabing, church wui kathānabing, pastors bing hilila rāngarumserda lei chieina, thāda igaharawui kakhanang kachot, kakazā khangahā atamli seihā kasā eina support sāmi, lan eina kachungkhala support sāmiye. Kachangkhat, ningshi kachangkhat kho Varivarawui mingli otram khangatha sheba sākazat chi, seihā kasā eina, lan eina katon milaga ning mateongasakmane. Kachangkhat malung ringlāk eina kankhui khavai sheba sālāke, kha Varivarana awui atamna da khuithuikahai chili, sākahai chili pānakha makhamrarlākmane. Chieina nathum katongali ojā ngarābingli nathumli ningshina haira kho kaji chila, hikathā tanja hi eina vaoshokngailāk haida vaoshok kajine. Thāda iva tuila mamatuitheimane, mavāshungrarsāmare thālala, nathumna chiwuivangla pheomilu dala hāngkhangaine. Kala arui aya ojā Achungna, Pastor Achungna ungkahāng chi, Pastor, khararnaobing, khareli leikasābing chi maleilākthura, khani leida leida ila aya hili shimli ungzanglaga, chithāda khararnaobingli samkaphang chi ringphā kachangkhatte. Thāda ramli khararnao khalei kaji chi, kuisam charshi, charshi kahai hila khayāne da hānge. Da khararnaobing kachungkha leikasā kaji chi ringphāna kho, chieina nathum ayi awo khalei hi eina ram ngalei hi kathem thangkhamei nathumwui seihā eina chungmeida shokngasakmilu. Ara ngarāli, arihā ngarāli, arihāva ngarāli leishida sokhami eina ngasopam theikhavai, kala yur Nagawui vang seihā sākhamiya awo ayi ngasāda Varivarana somiranu kaji chila hāngngaiye chili. Arui Psalm 92 wui 14 chili, rarhaisālala athei matheiching, thingra zatda matekching da hānge. Chieina khararnaobing, iva rarhaida iya makānāthura, iva otla masāthukmana, khi sāvairakhala da maphaninglākalu. Nana nawui ram hili leida khaleiya ara azā naongarābingwui vang, yurwui vang seihā sāmilaga makuikhamiya lumkhangasaka ngasālāklu kaji hila hāngchiphungngailāk haida, ithum yolabing katongkhawui mahut eina hāngchiphun khangai kho. Kala arui thāda hili ava avā sāda khaleibing, kachangkhat naongarābingli, ithum hi miwui, Hungpungwui yorla akha sāda ramli vākarsang kahai chi, ram chiwui i arui kachaiwui phukreila akha sāda, Ina vākasang kahaiya, ina zatda khalei chili, Hungpungwui arui ishi pastor na kahāng thāda, Hungpungwui mai kahaka khuiphunglaga zatda khaleina ithum hi. Chieina ithumna khavā tharan, ashi khi shangnao khala da mangathingmana, khi kha ngalā khala da ngathinga. Chieina ithumna thāda Varivarāwui mangāli, amei ngarā, apā ngarāwui mai khuiphunglaga, Jishu Khristali shitsangda, ali shurtheilāk eina church wui ramli, society li katom katheiya shanaobing avāvala ngasāsa dala hāngkhangaina. Kala arui hili, Hungpungli Kukrela rāsāda khalei khaminao kachungkha leihaira, khipā arui naoshinao matheilākmana. Chili thāda yorlabing ithumna hāngchiphun khangai chi, aruiva yor Hungpung ram ngalei semki kachi hiya nathumwui pāngli leihaira kho. Chieina naongarāli kachangkhat kasema seihā kasā eina kasemva preiva ngasāda, ram ngalei hi semlāklu, kala naongarābingli mi avāva ngasākhavai, naodawui akhava sāki kachi chi arui naongarābing hili kānganing kahaiya, arui thuirāda khalei katonga leida khaleina. Chieina naongarābingli kasemva seihā kasāva ava avāva sāda, ram ngalei hi hakkasang, reikasang khuirālākranu kaji hi ithum yorlabingnala tuikhur akha khani hi hāngchiphun khangai kho. Chieina ithum yorlabingwui, ithumna zatthuihailala ramli ngashanung chinga, ramnao akhawui, o chithāda ashinao chi chithāi chida success kasāwui akhon shātharan, anao chili azak matheilala ava avāwui kathei chiliva ringphānaiya, ithum thāda mathānchinga. Chieina chikathā reikasang, hakkasanga ram ngasālāklu, manglāli apongli hiyākha, hithāda Vareshi akha sāda rākahai hili manglāli apongli chuilāk eina paikashapa ram ngasālāklu kaji hi seihā kasāna eina ngasoda kahāngna, ithum yorla katongkhawui mahut eina. Kala ithumwui vangla seihā sāmichinglu, ithumna kazatpam kachivalila khamathā kaphā chi sāshapkhavai kaji hi thāda yorlawui mahut eina ina kashikha hāngsang khangaina. Laga arui hi hāngkasang eina ngasoda ishi yorlala sāuke. Ishi yorlana thāda avāramli leikashi sāda laa present sāuke, chieina yorla katongana hiva kāmilu cho, aya chi kateokha mistake sāhaida tui laa tamra da hāngkasangli mapei khana kathā leithāla WhatsApp hili kāmamanlu ishi yorla pashi. Hili church wui invitation card samphang chieina yorlawui group semkahaina. Hili shimli ungkhavai da ya. Chieina group chili laa tam mamong phokhaina ishi chi. Chieina yorla katongana hili kānganingmilu, achon ngarak thāda katongana yolaga thāda ithum avāramli leikashiwui laa hi sāke. Ishi, hello. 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 Ishi leishiya yorlabingna kamhungda leilakha kashiyat akha sāuke. Phalee Baptist Church wui Deacon, Ojā Prem eina Ojā Ningam, nanili nashiwui yaokahomana church wui office li ngaraida lei. Chieina nanina chiva tāmihaoranu. Phalee Baptist Church wui Deacon, Ojā Prem eina Ojā Ningam, nanili nashiwui yaokahomana church office li ngaraida lei, ningshihaira. Atungli mapaikha azingli langningmilu. Langningpaira. Athumna microphone adjust sāmihaora. Hello, check, check, check. Hivak kamilu, hivak hi space leiya. Khanukvak. Back. Teokha back sāmilu, shongfa chi kamilaga. Okay. Hello. Khanukvak hi ungmeipai fure. Hivakva hi ishi khanukli pambingna teokha shinu ngaosa khanukvak. Okay, hiwui hili free. Hiwuili space leidalei. Moi. Kafulo hivak, kafulo mi kachungkha ningkhavai leifuya hivak. Mi khanukli. Hivak kamilu, atungwui steps bing chilila nganingpaira. Chili kanganingmilu. Cho, hi khanukli leifuya, nganingkhavai kachungkha leifu ko. Hello, check. Laa chi nganāngai fukho. Mathāna da sāmi nathum Horjamri ningshina, leishina kho, nathum yorlabing katonga. Nathumna aja hithāda mathālāk eina sāmida khalei, Horjamri eina rāsāda mida khalei hithāda. Nathumna shimpan zatda khalei ram, shimkhur chila hormei yāmei ranu, Varena ngasomiching ranu kaji hi hāngchipunda leiye. Ishi leishiya yorlabingna seat khuimamanda leilakha, presentation wui atam khuiluifura, athumna seat chi khuimamanda leilakha, well wishers bingli pānglan teokha sāmikhavai, ina aming hi pāda misāga, nathumna ready sāmisālu. Well wishers bingwui hi, number 1 li YL Hungmayung, YL Rin, YL Ravins, KYS Hormi, T Mashungmi, KSV Tharaung, Doctor KSV Khanmi, RSM Salim, C Jihanbam, KKS Yangmi, Remember Khapai, Reverend Doctor YL Mingting, Philson Y Lunghar, YL Destiny, MKS Thuingaleng, YL Matuimi, YL Bismarck, RSM Mayarjung, KYS Rustam, SK Ningreingam, KSV Sopheyo, NC Ben Risom, YL Amos, MK John Bright, Ningshem Mahung, KYS Mayami, YL Yurwan, CS Bamya, KS Juhaola, VS Peace, M John Ngamla, KS Ningthingla, KSV Damyao, Doctor ML Rintharwan, KSV Sanabia, MK Bamya John, RSM City 1 athumna ready sāmihaolu. Ning arui hi well wishers bingli pānglan sāmikhavai ishiwui Yaohommeli request sādalei. Cho, YL Hungmayung, YL Rin, YL Ravins, kāmamanlakha kākhuimilu, ningshinara. Nana tik sai. Okay. Hi ina kahāng hili, vaoda mamanralaga sequence maningsālala nawui aming zanghaiakha rāmi mamanlu, ningshinaora. Atam mashaikhavai sāsa. YL Hungmayung, YL Rin, YL Ravins, KYS Hormi, T Mashungmi, KSV Tharaung, Doctor KSV Khanmi, RSM Salim, C Jihanbam, KUKS Yangmi, Remember Khapai, Reverend Doctor YL Mingting, Philson Y Lunghar, YL Destiny, MKS Thuingaleng, YL Matuimi, YL Bismarck, RSM Mayarjung, KYS Rustam, SK Ningreingam, KSV Sopheyo, NC Ben Risom, YL Amos, MK John Bright, Ningshem Mahung, KYS Mayami, YL Yurwan, CS Bamya, KS Chuihaola, VS Peace, M John Ngamla, KS Ningthingla, KSV Damyao, Doctor ML Rintharwan, KSV Sanabia, MK Bamya John, RSM City 1, nathum saikorana mathang mathangda rāmi mamanlaga, achichāwui aming chi thamit leikha, thak eina kharā milaga rākhuimihaolu, ishina atam mazangkhavai sāhaosa. Kalikhada nana khangatei mahut sāda rākhuimi kha shanao mayarnao chi hāngmilu, gift chi ngateiye. Okay. Ningshire ojāli. Ara special number. Ara special number wui vang Masotkhonli welcome sāluishitdalei. Masotkhon pāshina atam khuimiranu. Hello, check, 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 hello, check. Hello, check. Check, check. ngachee atamli, ipāng khangkāda ngakaora, imanglāna nali ningshai tira, ili singmida shongfa thanmira. O Proholi ningkashi milu, ali sokachi kathā sālu, awui matakhak kahai otsak, miyur saikorana theiranu. Ningshihaira, masotkhon nashina Tangkhul gospel laa kasāli energetic leilāk eina kazat hi khanao eina tangda leichingranu, kala Varena ngasomichingranu. Ara closing hymn, closing vak hymn hi KKL number 497, Fall into Line hi yarui saikorana nganingkalaga choir na thanmida sāmisa, laga benediction hi Reverend N Hobson Rishing, Pastor, Joythar Baptist Church na khuimiranu. Yarui saikorana nganingkalaga sāsa. Seihā sāsa. Ithumli leishi khamiya Kasā Akhava Varivara, nali shitkasanga nawui rao ithum saikorana Hungpung Baptist Church wui zingkum 125 kakashungwui nitrei ringphālāk eina, ningyāng unglāk eina mayonda khalei hi, Proho nawui ningyāng khaung sāngasakmilu. Ishāwo Haora Mashokring Thikse, nana kapangkhuimida, aja hikathā mirin ungshung khangasak, samphang khangasak chivang namingli ningshiya. Awui naongarā ara azā vāshungda, Proho nana thao neomida, kala khamai mirin ngasāchingranu. Ara azā mirin, zimik kachāng sirā kahor thāda horngasakmichinglu. Maikhayā mirin okthuingasakmichinglu. Hungpung Baptist Church, Proho nawui mingli lingka kahaiya church na. Nana ngahānkhangaiya church ngasāda, hiwui eina uruwok longshokda mi kachungkhawui vang sokhami samphangkapaiya church ngasāchingranu. Aja nitrei hili witness sāda rāzang kahaiya nawui rao ithum saikorawui tunglila somida, hikathātha khangaphanga mi kachivawui tungli chingri kahai, shitkasang kachihān mataikasang nitrei ngasāngasakmilu. Ngashunwui program na zangkhami chiwui alungli, tacham taram eina kupkasang samkaphang chiwui vang nali ningshilāk haira. Varivara nawui ming tekmateimeiranu. Ara apam hiwui eina ithumli chihomilu. Hikathātha kazip masamphangranglakha eina tangda, huikhami ngatangkhami Proho Jishu Khristawui lukhamashan, kazing ngalei kasā Akhava Varivarawui leishikhami, thang kachida ngayurkhami ngasokhami Manglā Katharawui ming singda seihā sāda kapona. Amen. Hello, hello. Yarui saikorana mangthumi fulo, ithumwui program hi church alungli sāki kaji makupsangranga. Arui hi ithumna program yangkhava benediction wui thili presentation to yorlabing da zanghaida leira chi arui singkara presentation kuphaiwui thichangli ithum ayar shoklaga Goski Sentinel Marching led by Hungpung Baptist Church Choir. Chi ithumna ayarli ithum marching sāra kala kachithei sālāk haoke ithumwui ngazin phazat hi 3:30 PM to 4:30 PM hili zāra kaji hi kachithei kasāna. Aruiva ithumwui presentation to yorlabing kaji hi singkakhavai sāhaosa chieina presentation hi singkakhavaiwui vang ishiwui Goski Sentinel wui convener li atam midalei. Zingkum shākha makatap phangā kakashunga Goski Centenary Celebration li ungzangmi kahai ishāchon ngarā, ishāni ngarā, izarvur ngarā, nathum saikorali, yolabing, nathum saikorali ningshi kachangkhat haira. Ishi celebration wui committee na, church na, nathumli phanitwui azak akha sāda ringkaphāwui kateonao gift mingaidalei. Nathum saikorana khangning kamiranu, ishi guides bingna ngachonmida, ishi deacon board eina QCC wui committee bingna yolabingli, azarva, achonva, aniva ngarābingli pānglan kasā miranu. Atam mazangkhavai presentation hi guides bingna ngaranmida leilaga ishi QCC wui committee bing, deacon bingna yolabingli khangaranmiranu. Chong. Yolabing, hithāda ngaranman leilaga nathum khangning kamilu, nathumwui azak hi ithum theingaiserde lei. Atang laa kasāli makazangla leira kajipava apam hina machānathu kada, teonao kada. Chieina ishi leikashiya QCC wui committee bing, ngachang mashimilu deacon board bing, ithum kachāwui azarva ngarā, achonva, aniva ngarāli phanitli samkaphang hi ithumna athumlila gift hi khamisa. Leikashiya Hungpung Baptist Church wui yolabing saikorali, Hungpung Baptist Church wui ava ngarā, avāva ngarā kala church wui member saikorawui mathun sāda, hithāda ringkaphā ningkashi nathum ungzang khamiwui ringkaphā ningkashi phongkashok eina ngasoda, aja Hungpung Baptist Church na leishilāk eina Hungpung Baptist Church wui centenary wui kachon kharar kachon phākashok hi leikashiya ava ngarā nathumwui vang maningthumana da, maringphā masāmialu, Kha matailāk eina leikashiya yolabing, imuiva ngarābing, inao ngarābing, nathumwui gahara ngarāli, nathumna leishida khavā chiwui mangā chi eina, iram Hungpung Baptist Church hinala, cho aja hiva inao ngarā, izarva ngarā, imuiva ngarāli mamila, cho athumwui leikashiya gahara ngarā chili mise da ngarānkahai kho. Kachon ngarānda khalei hiwui lungli, maungkashung, mavākashung, kateokha mamathākhanā, makapai kayākha leisālala, ithumwui ram hiwui khangazan khavāt pheomihailaga ringphālāk eina khuimilu kajina hi, yola saikorali, Hungpung Baptist Church wui member saikora mathun sāda, women chairperson ina nathumli ningshinara, ringphālāk eina khuimilāklu kaji hanui hanuida kapone, ningshilāk haira. Kachikathāna arui hili marākāmada, kala khangarān ungngarān khavāli ayarli zatsāhaida mapaisālala, pao kha hāngmilāklu, ishiwui registration li, or thāda ishiwui program officers bingli, pao chi milaga, ngarinserlaga, ithum ringphālāk eina Varivarāwui sokhami, kachon kakhui thāda Varivarāwui sokhamila khuiserlākse. Aramava kachon hi singserlaga kayāngli, ishiwui yaokahomabing, kala ishiwui QCC wui committee bing, program officer bing ngarumda amala kapkhuingaikha hokhuimiserlu jo, yolabing. Leishinaye nathum kaung chi. Nathumwui kapam chi ngacheenā kha arui mi hivak makhalpamlila kapammilu jo. Mashāmeida kachon chi zanghaida ngacheehaira. Seat hāngda khalei chila kapamlu. Ringphālāk eina pamkhuilu. Nathum aja hi ringphālāk eina khayāchā eina pamkhuilāklu jo. Nawui pharāsang kahai ram hili ringphālāk eina aja hiva marching la sāse, maunglākalu yolabing. Hithāda kachithei sāluishithaoga chiva, nawui akatuiva or nawui achonva or nawui aniva maungmada, nana registration li nana sāmi kahaiya mipā chiwuila nana khakhuinarmilākhaolu. Kaji chi nathumli hithāda phaningung khangasakne, nana aya registration li vālaga, nana register sāmi kahai pā chi maungthuda, nawui naongalāvala, nawui achonvala, akatuivala, maungla leida khalei athumwui vang, nathumna khuimilāklu kaji hi nathumli phaningung khangasakne. Arama kachon chi khuikupser kahai thili, hithāda khangkāserlu. Mai, aruiva kachon hi kapai makapai yangphase ya. Okay. Hithāda chitheiluishitngaiye chiya, na mashāwui khuihailaga athang yaokharā changli, nashāchonwui or nashāniwui, nanao, nawui achonvawui makakhui leisāakhava, ishiwui kayāng hili ishina nganā ngathingpai khavai chaka akhali ngaraimisāre, chili khanganai rāngahānmilu. Samphangserhailala ishi yolabing. Masamphang kharang leisākha apāng khanglu. Ishi yaopaimei khavai. Samphangaila. Hanluishitda hāngluishit haoga, nana registration li, nana register sāmi kahaibing chili, Hello, hello, mili mami maronluila, na mashāna khami kāmilāklu, ithum confuse mazatkhavai, nana mikā kahaipa chiva, nana pāngshing milāklu kaji hi hanluishitda nathumli pokhangaina. Kupser kahaila yarui. Mei cho. Mei cho. Cho, kachon chi kupkahai thāya, kali kathā mavāshung mungshung sākha registration booth chili makuprang chi. Mapongtārang china. Thing leiya. Kaikha kakhuibing china, kaikha kakhui kahaibing china shokmamanlaga choir bing ready sāhaira da hānga, ira malāng kachui, nawui leishilāk kahaiya malāng kachui chili kālaga marching sāki jiko achiva. Sākara laga sātāluiki jiko. Reception pali. List chi ashi leo mo. Chi kha sao. Tapin chi. Ni chi mi ang ka mang hero rong de. Nana imangna rākhang chi mashi sangpai.